Mufate none, mufate. Rero nabaye surpris ku bintu bijya guha tubona yuko tora duta amasashe, ibicupa by'amaplastike. Mwabonye, sinzi ko hari abantu babibonye, ibintu bivamo, havamo amakara, havamo ibintu byinshi. So nashaka guhimiriza juste abantu, surtout Abarundi, abantu bene gihugu, twebwe twese mu rusangi, tujya dusashe cyangwa tujya ubonye n'agasashe kw'ibarabara urashobora kugatora. Nturindire ko leta iza kubikora, kuko nitwe turi leta. Leta igizwe n'abantu, abantu ni twebwe nyene. Urumva, leta ntizokora ibintu byose. Ifuye ko natwe nk'Abarundi, nk'abantu bakeneye yuko hataba umwanda mu gihugu, nitwe dutegereza ubwa mbere, kuko no mu nzu yacu nitwe dutangura kuha gukoropa, gukubura, kugira isuku. So nitwe dutegerezwa kugira isuku muri iki gihugu. Hama ega natwe uvuga dufasha leta, kuko leta nishobora gukora byose. Mugabo leta imaze kubona yuko tubaye akarorero, tuko turatora ibintu, tuko turatora ibiryo micafu, izodufasha, izodutera intege nayo nyene, kuko nitwe tubanza d'abord Uyu gusukura aho tuba. Tubanze gusukura aho tuba, tukagirira isuku aho tuba, n'umuntu wese azogira isuku. Ahantu hose muzotembe muzosanga hose hasa neza. Hama irya micafu, ndibaza yuko Ndavyajanye, ndemeza nk'uko ko babivuze, hari ahantu bagiye, sinzi, hari ahantu bavuze yuko bizora bishigwa. Hama turafise amakara, babikoramo amakara. Murumva ko dufise ubutunzi bwinshi, urumva. So turafise bazobikoramo amakara, bazobikoramo ibintu byinshi. Ndashaka guhimiriza juste abantu bose, aho tuva tukagera, surtout nk'Abarundi bene igihugu, iyi micafu tuza turata, imyanda tuza turata mw'ibarabara, tuza turaraba ukuntu tuyegeranya, tuyishyira ahantu haho. Murakoze cyane. Hama nkaba naryohewe cyane kubona bantoye nk'umuntu aserukira, kuko hariho abantu bashobora kuvuga ngo umuririmbyi ntashobora gutora umucafu canke iki. Natwe turi abantu nk'abandi, nk'umuntu ushaka isuku iwawe, ushaka isuku mu gihugu cy'iwawe. Ni inuze y'iwacu, ni devoir y'iwacu, kuko abaririmbyi, nk'uko bavuga, babona yuko hari abantu bafise swag, bafise, bambara neza, mugabo mu nzu yawe udafise, mu nzu heza udafise, igihugu cyawe gisukuye, nta kamaro, ntibiba bibonekana akamaro. Ko ifu yuko natwe nk'abaririmbyi duhamagara abandi baririmbyi bakaza bagasanga mu gihugu hasa neza, amabarabara asa neza. Murakoze cyane. Ko kigo bikorwa n'urwaruka, kino gikorwa nk'umuririmbyi rwakira gute? Ukundwa n'urwaruka, umuririmbyi? Sabwe? Kubona rugwaruka ruri imbere mu gukora bino bikorwa byo gusukura, ubifata gute nk'umuririmbyi? Jenda kuko urwaruka canke urwaruka nibwo Burundi bw'ejo. So ni devoir yabo, ni devoir yacu twese. Turebe gusa urwaruka, natwe nyene, natwe abantu bakuze, peut-être hari ibintu batashobora kuba bazi, mugabo tukabibabwira ati babikora uku n'uku n'uku. So surtout ni devoir y'urwaruka ukiri ruto, kuko nibwo Burundi bw'ejo, nibwo buzo kubaka Burundi. Nibaza yuko ari Uburundi buzoba bufise amahoro, Burundi bufise isuku, Burundi busukuye, Burundi busa neza. Yego.